Nawr, pan ych chi'n cael pobl draw i gael bwyd, os dim byd gwell na rhoi canapés iddyn nhw i fynd efo rhyw drink bach, eich chi wedi paratoi eich hunan, a nid wedi prynu yn y siop. Maen nhw bach mwy o drafferth, ond chi'n meddwl beth, mae o werth e. Dwi am baratoi Madarch wedi stwffio gyda cig cranc a parseli gorgymychiad gyda basil a saws chili. I ddechrau, mae gennym ni coesau y Madarch fan hyn sydd wedi cael ei malu'n barod. Cig cranc, cig gwyn y cranc. Wedyn ni i feindio fe ar y mwy o flas, caws parmesan wedi grotio, lime. Just grotio hwn yn fan. A wy dwlu ar flas coriander a mae'n mynd yn wych gyda cranc. Hefyd, rhoi bach o crunch iddo fe. Ac wrth gwrs rhoi lliw eto. Mae gennym ni shibwns wedi cael ei dorri'n fan. Bach o gic, powdwr chili, neu cayenne, be bynnag sy'n handi ydych chi. Wedyn ni digon o grem ffres. Mae hwn yn cadw'r holl beth yn llaeth pan mae'n coginio. Ac ychydig o fenyn hefyd i ychwanegu mwy o flas ac i feindio fe at ei gilydd nawr. Gwynt bendigedig yn rhywbeth hwn. A cymysgu'r cyfan. A chi'n meddwl beth, pan ych chi'n cymysgu fe, chi'n gallu gwynto'r perlysiau yna, chi'n gallu gwynto'r lime. O, mae'n hyfryd. Cam ola, llenwi'r Madarch. Cyn mynd i'r ffwrn, chydig bach o gaws ar ben pob un. Just i frownio nhw'n ysgafn ni am ryw 7-8 munud. Gan gofio, wrth gwrs, bod cig a cranc wedi goginio. Just newch yn siŵr bod e'n twymo trwyddo digon. A dyna ni. Y cyfan sy'n eisiau gwneud o rai nawr yw cadw nhw yn yr oergell tan bych chi'n barod i roi nhw yn y ffwrn. A symud mlaen i'r canapé nesaf. Mae'r parseli gorgymychiad yma'n hawdd. Yn ofalus gyda chyllellfiniog, gwnewch endoriadau ar hyd y gorgymwch a'i gosod ar y dail basil. Taini ychydig o saws chili ar ei ben, yn ei lapio mewn haen o grwst pancake roll. Brwsio ychydig o wy wedi'i giro dros un ochr i'w lido at ei gilydd. Ffrio mewn olew poeth nes yn eiraidd, a maen nhw'n barod.